Алаадьы саха күндү уонна ытык аһа. Киһи киһи алаадьыта атын-атын буолар. Ким эрикиэнэ чараас, улахан, кыра, онтон мин алаадьым бэйэм курдук эттээх-сииннээх уонна олус тотоойу. Саха алаадьыннан дьиэтин-уотун, айылҕатын, эбэтин күндүлүүр үтүө үгэстээх уонна ытык-мааны ыалдьыттарын саҥыйахтаах алаадьыннан көрсөр. Мин дьонум алаадьы буһардахпына олус диэн үөрэллэр, ийэбит алаадьытын амсайар чиэскэ тигистибит дэһэллэр. Алаадьы буһардахха дьиэҥ иччитэ кытта үөрэр уонна дьиэҥ уотуҥ ыраастаммыт курдук буолар. Ити курдук сахаҕа алаадьы олус күндү уонна дириҥ суолталаах. Чэр оҕолор, алаадьы тэйиэҥ эрэ. Дьиэмиһин толорудун. Эдуард Пекарскай тылдьытыгар алаадьы нууччалыы тыл диэн суруллар. Ол да буоллар, өбүгэлэрбит алаадьыны сөбүлээн, саламааты кытта тэҥҥэ күндү аска киллэрэн, малааһыннарга, бэлиэ күннэргэ хото астанар уонна айыылары, иччилэри алы гынан аал уоттарын күндүлүүр, маанылыыр аһынан билиммиттэрэ бэрт өртөн ыла буолбут. Дьэрэ доҕоттоор, Сунтаар Олоҥхо дойдутугар алаадьы күнэ үүннэ. Бүгүн ийэлэрбит, эбэлэрбит, эдьиийдэрбит, балыстарбыт лаһыйан оҥорбут алаадьыларын лабыйабыт уонна бар дьоммутун күндүлүүбүт. Хаха киһитэ алаадьыннан ыалдьытын күндүлүүр, дьиэтин-уотун, сир-дойду иччитин маанылыыр. Олоҥхо дьиэтэ былырыҥҥыттан саҕалаан алаадьы күнүн киэҥ далааһыннаахтык тэрийэр буолла. Оҕолор, ытык-мааны кырдьаҕастар олоҥхону оллоонноон олорон кэпсииллэр, ол кэмҥэ түһүлгэ ыалдьыттара алаадьыны олус минньигэстик лабыйаллар. Алаадьы хуолтата диэн отто дьэ аһара элбэх үчүгэй барты туох үчүгэйгэ бартыгар оҕо төрөөтүн уруу тэриннин хыбай араас малааһын туох барта алаадьыта хуох хатаммат. Алаадьы диэн оттон төрүт бэйэбит төрүтчүлэрбит астара боллаа Саха ыалын ийэтэ алаадьы сыттаах. Оҕо улаатан, дьиэтиттэн-уотуттан тэлэһийбитин да иһин, ийэтин алаадьытын сытын санаан, сүрэҕин-быарын сылаанньытар, ханна да тиийдэр ойор күннээх оҕо сааһын, улааппыт дьиэтин ахтан сылаатын аһара, санаатын сааһылыы төннөрүгэр оҕотун күүтэн астаабыт алаадьы сыттаах ийэ барахсан көрсөр. Мин ийэм алаадьыта наһаа минньигэс. Мин ийэм алаадьыта бөдөҥ буолааччы. Мин ийэм алаадьыта үчүгэй уонна мин барыанньалаах сиэбин сөбүлүүбүн. Оннук минньигэс. Алаадьылаах дьоро киэһэ ыалдьыттаан, дьоммор алаадьы кэһиилэнним, алаадьылыахха, күндүлүөххэ, үтүө үгэһи тутуһуохха. Алаадьы сыта минньигэһин, алаадьы астаан киһи бэйэтин ыраастанар, дьиэтин-уотун сирин аһатан, айыылартан алгыстанар. Мин ыраахтан айаннаан кэллэхпинэ, ол эбэтэр дьиэм чуҥкук буоллаҕына алаадьы астыыбын, сыт-сымар таһааран, бу дьиэҕэ хаһаайка баарын биллэрэн, нууччалыы эттэххэ, домашний уют олохтуубун. Уонна бу кырачаан оҕолорун бурдук аһыттан ордук алаадьыны сөбүлүүллэр. Онон биһиги дьиэ кэргэн өрөбүллээҕи күндү аһылыкпыт сахалыы-махалыы алаадьы уонна хоргуннаах эт миинэ. Алаадьы күн тук күн кырдыктаккыны күн тук араҕас Алаадьы мин минньигэс Минньигэс Өлөөн курдук садаҕас Хас биирдии хаһаайка алаадьыта амтанныын, быһыылыын-таһаалыын, бэл оннооҕор сыттыын-сымардыын ураты буолар. Астыы турар киһи настырыанньатыттан, кини ис туругуттан эмиэ тутулуктаах. Онон дьахтар киһи алаадьы астыы туран үчүгэйи, үтүөнү эрэ саныахтаах. Холобур, оһоххо биэрэрбитигэр буоллана биир алаадьыны биэрэбит, элбэх алаадьыны бу көмүлүөккэ бэриллибэт. Ону буоллана мин эбэм буолла манныккын эрэ тикин иһа саас аһатарын өйдүүбүн. Маннык туох үрүҥ сиэли ылан баран алаадьытын хайаан даҕаны маннык дьөлөн баран бу курдук таһааран баран дьэ бу үрүҥ сылгы сиэлинэн уонна арыылаах өссө этээччи ахтаах арыылаах алаадьымнан сирбин дойдубун аалуоппун аһатабын диэн баран бу маннык оҥорон баран кини аалуотугар биир биир алаадьыны биэрэр этэ. Мин эбэм этэринэн буоллаҕына туох диир алаадьы хайаан да сирэйдээх диир. Алаадьыны иннинэн сирэй сирэйинэн бардын дьаарыстаан ууруллар оччоҕуна эн олоҕуҥ уйгу-быйаҥ буолуохтаах диэн. Холобур этэрин эмиэ манна биһи олоххо киллэрэбит. Бу курдук истиҥ эйгэлээх олоҥхо дьиэтин хаһаайкалара амтаннаах алаадьыларын амсайбыт дьон элбэх буолуохтаах. Хас ыытыллар тэрээһин ахсын алаадьы астаан сыт-сымар таһааран ыалдьыттары көрсөллөр, күндүлүүллэр. Алаадьы араастар үрдээх элбэхтэр, онтон холобур мин тутуһарым диэн, уонна билэрим диэн лабырык диэн. Туохха арыыта суох буһараллар этэ уонна ол лабырыгы буоллаҕына туох хобордоох устатын туххары билиҥҥи курдук кутан оҥорооччулар уонна ону дьэ манна бысталаан били түҥэтэллэр ону арыылаатаххына сибиэһэй арыынан наһаа үчүгэй Сыаҕа буспут алаадьы диэн баар. Оны сыаҕа буһараллар этэ. Ынаҕы иһин сыатын дьэ хаас онно ууллараннар ону туохха маска хайаан бама хото-хото эмиэ сыаҕа буспут алаадьы диэн эмиэ баар буолааччы. Уоһаҕа алаадьытын бары билэбит. Уонна оттон уонна алаадьыны дьи букванан хаҥарбакка алаайы диэн эп холобур биһиэхэ итин тириэһини хаһан да мин эбэм даҕаны ийэм даҕаны алаадьы диэбэт бу биһиги дьи букваны хаҥарабыт дии алаайылыахха алаайыта диэн Билигин дьон алаадьы арааһын астыыллар. Эдэр хаһаайкалар эр дьоҥҥо тотоойу буоллун диэн хаппыысталаан оҥороллор, оттон оҕолорго минньигэс буоллун диэн яблокалаан, банааннаан оҥороллор. Оттон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут саҥыйахтаах алаадьы оҥорор. Бу мин эбээм ырысыабынан саҥыйахтаах алаадьы оҥорорго үөрэммитим. Студент ыһыдьаммын һыртахпынан куоракка эбээбит биһиэхэ элбэх студент сиэннэригэр саҥыйахтаах алаадьы астаан ыытара. Ону биһи студент оҕолор эбээбит алаадьытын ахтаммыт ҥырык минньигэстик сиир этибит. Уонна хас ыһыах аайы эмиэ дьиэ кэргэнин барытын саҥыйахтаах алаадьыннан традиция курдук күндүл үөрэтэ. Онтон мин хайааммын бастаан боростой арыыга буккуйар этим. Онтука мен олох сыыһа эбит, онтон бу эбээм кэлин үөрэтэн арыыны наһаа уулларбакка эрэ маннык хайыыр оймуур этэ. Биэхэ үөрэппитэ. Ол, ол кэнниттэн бунаар маннык эбээм тугунан ырысыабынан астыыбын. Сотору ыһыахтар саҕаланыахтара, онон күндү көрөөччүлэр бар дьоҥҥутун маннык тотоойу, сыалаах, арыылаах, саҥыйахтаах алаадьыннан күндүлээҥ! Саха ытык-мааны аһын алаадьыны сырдатар биэриигэ күндү ыалдьыттарынан Сахам алаадьыта үҥкүү бөлөҕө буолар. Халаяччы Анна Фомична Тотонова. Саха алаадьылара номнуо 2 сыл устата айар аартыктара арыллан ситиһиилэрэ олус элбэх. Сахам алаадьыта бөлөххө Киппэндээйи туруу үлэһит далбар хотуттара, ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ сылдьаллар. Бүгүн биһиги кинилэри кытта кэпсэтиэхпит. Өрүкүтэ суох чинчини туора ыраах тыйдатын Маргарита Егоровна, дьэ бу сахам алаадьыта диэн тоҕо ааттаммыккытый уонна бу саха алаадьылара диэн ааттанан туох ханнык ситиһиилэрдээххитий? Ото биһиги бөлөх аан бастакы саҕалаабыт үҥкүүбүт отобу сахам алаадьыта диэн буолар. Анна Фомична мотивыгар уонна Олимпиада Серафимовна тылларыгар бу кинилэр эмиэ бастакы ырыалара буолар, онно бу эмиэ үҥкүүбүт эмиэ онтон саҕаламмыта. Ото ааппыт ол бастакыттан алаадьылар да алаадьылар диэн буолан хаалбыппыт, онтон кэнники Дьокуускайга бара сылдьан эмиэ сүбэлэспиппит ааппытын хайдах эбит уларытыахха диэн сыымайдыы сатаабыт, сыымайдыы сатаабыт, ону хахам алаадьытыттан атын үчүгэй үтүөнү булбатахпыт. Сахам алаадьыта бөлөх кыттыылаахтарын самаан сайын тиийэн кэлбитинэн Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ото эһиги дьэ бу сайынтан тугу кэтэһэҕит, сайын эһиэхэ уопсайынан тугу биэрэрий, туох санааны? Хайын диэн ото киһи барыта оҕо аймах биһиги да хаастаахта дьон бары кэтэһэр кэммит. Бу Ньукуолун күнүнэн ото үчүгэй баҕайы күннээх баҕайы күн биһиги эмиэ Ньукуолун уруйдааммыт, хайыммытын уруйдааммыт алаадьастаан иһирбитин аһатыахпыт, тыаҕа тахсыахпыт уонна хамаан хайын кэлэрин бары күүтэбит, өлгөм үүнүү, тыаҕа тахсан элбэх сир аһын хомуйуохпут диэн отону күүтэбит. Күндү көмүскэммит, самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн Сахабыт сирин дьонун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Сытынан диэмиһин толордум. Алаадьы арчылыыр күүһэ сахам дьонун алгыстыы турдун. Алаадьы минньигэс сытынан бар дьону арчылаатын. Саҥа сүүрэн сыыйыллан ырыалары саҕаммын сахамманы аһынан күндүлүүбүн бар дьоммун сарычы буспут алаадьы.